Like verse 21 kunesihloko malunga nomsindo. Malunga nomsindo. Yes, verse 23. Ke ngoko ukuba usondeza esibingelelweni into oyinikela kuThixo, wathi ulapho wakhumbula ukuba uwenu unendawo ngakuwe, ushiye apho umnikelo wakho phambi kweqonga lamadini, uhambe uyokuxolisana nowenu kuqala, uze emva koko usondeze umnikelo wakho. Malibonge igama lenkosi. Baba, lizwi lakho sincede Nkosi. Lithi le vesi bantwana bakaThixo senditshilo okanye utata umnuka abazalwane bonke bayayazi. On Sunday at 10:00 sizobe singapha estrand kuyobhaptiza abantwana bakaThixo abathi ngifuna ukukhonza ndiwenzile onke amasiko akuKristu. Xa kuzala umntwana kunamasiko alokhaya, kwenziwe konke. Now nozalwayo ezalwe evangelini kumelwe azihambe istage azenze zonke. Malibonge igama lenkosi. Azoba ndithe last weekend apha ndithethe xa kwenziwe igqirha kuyaqiniswa. Malibonge igama lenkosi. Naxa kwenziwe umKristu ke ukuze uhambe kahle uba ngumzalwane oze aveilayo uthi ndim lo ndiredi intando yakho mayenzeke ngam. Malibonge igama lenkosi. Uyabona ke lena abazalwane abaninzi bayayiphepha le nkonzo. Abayiphephi ngoba beyiphepha, bayiphepha ngoba bephethiswa nguSathane. Ngoba uthi uYesu ethetha, vuma John undibhaptize ukuze kuzaliseke ubulungisa. But namhlanje xa kuthiwa ke emanzini baya reverse abazalwane. Why abazalwane abafuna ubulungisa? Now lithi ke ngokule verse siyifundayo, uba uyonikela uthi sowufikile nomnikelo wakho, kuthi qatha umuntu ongavaniyo naxa livelo kodisa. Malibonge kama lenkosi. Lithi iBhayibhile uthi ngoku sowufikile uphethe umnikelo wakho, uthi qatha. Lithi ushiyapho uhambe uyolungisa. Emveni kulungisile ubuye uze nawe ubese uyawusa. Now ngamanye amazwi bazalwane, ikholwa liyalungisa, alihambi umuntu ongakhathaliyo, alihambe umuntu ongakholwayo, lihamba nje lifohla nje. Ngoba uba la nto umzekelo, ngoba lithi isibithi zaphile mosumnikelo uyamultiply. Kodwa lo ithe qatha lento wangayenzi lento uThixo kathi mayenziwe, waqhubeka wayenza. Malibonge igama lenkosi. Ikholwa liyalungisa ekuhambeni kwalo, alihambi nje ngathi licindele, kodwa liyalungisa. That is why nditshilo apha sisinothino ubungekho nisinosilinda. Ndithe umzalwane nomzalwane njengoba kuzawuhanjwa kuye kufuneka uba nobani azihlole deep. Ngoba uThixo bazalwane ufuna ukusebenza, ufuna abantu abanxaniweyo. Kodwa bazalwane basuke bagusha izinto. Ndiyavuya msolo mntanam, ndiyavuya nontombi. Khona uThixo into akayiqhekezayo. Malibonge igama lenkosi. Khona into akayiqhekezayo. Malibonge igama lenkosi. Zindaba enqabileyo uthi mna bendisela utywala. Ukuvala umlomo uSathane ungazithethe ezo zinto.
uzawuhamba uhambe uthi akho mntu ebendazi kakade babelisela kuyalungiswa likholwa especially ngoku njengoba sijongene nale nkonzo sisilothini alibonke igama lenkosi malibonke igama lenkosi noba sowufikile na umnakelo wakho lithi yamboluka uthi uyahamba hamba bolungisa khange ndenze kakuhle pha then intando yakho mayenzeke ndithetha aba-Friday ndithe ingozi enkulu yongathethi kwabantu namhlanje abanye bathi bebhaptizwa bawuzoyiya uthi nokuthi gqi intambo yakwasipolitiki esinqeni zizinto funeka ziphumile ebazalwaneni ezo kodwa xa ningavulwanga ithu yoba abantu bavula imilomo bendinqula ezi zinto bendikhonza abathixo bendiphila ngolhlobo alibonke igama lenkosi ekufuneka zitshiswe alibonke igama lenkosi kuvuka umzalwane Wena bakathixo ngoku lixesha ngoku likaDisemba ngoba haleluya kuyalungisa likhona sisalelwe ngoku umvulo lwesibili lwesithathu lwesine lwesihlanu ngecawu le ndiyithethayo ndizayimemezela up until Sunday kuyavunywa likhona alibonga mhlawumbe nganthiwa yena uTikTok anguyithele kuTikTok le mathiwa uShumayeli Vangela kudala yayiyekwa loo nto leyo thina sivuma uYesu kuthiwa abantu abangavumi nenye bexo bayasindwa bavuma uYesu bona kodwa yebasi malibonga igama lenkosi haleluya amaGalati chapter number 6 siyathandaza abantwana bakaThixo siyagoduka ngeke ndibe mde ndifuna ngasiyayo Holy Spirit hayi amandla forwarding your life will never be the same. Your life will never be the same. Yakho nasayiphendify amaGalati chapter number 6 ibongwe abantu ibongwele chapter number 6 verse number 1 Hlaba verse 1 kunesihloko thwalisanani ubunzima mawethu ukuba kukho umuntu nimbhaqe esona nina balawulwa ngumoya mfakene endleleni kodwa loo nto niyenze ngobulali nizilumkele nina ziqu hleze nani nilingeke ngamanye amazwi akakwazi ulawulwa ngumoya kodwa ungumuntu uthone deep lithi ke ngoku nina balawulwa ngumoya bahlanguleni aba malibonke igama lenkosi but kulo mhlangulo lo nani nizilumkele ngoba hleze nani nihendeke zezi zinto malibonke igama lenkosi now nina balawulwa ngumoya bahlanguleni bebona njengoba silapha nje bantwana bakaThixo uThixo sibeke ngenjongo sinalo duty yokuba abantwana bakaThixo lapho khona ethi no apha fokamthi khona apho kenzekanga kakuhle uvula umlomo uthethe ngoba lezi zinto sifihliweyo ngabazalwane ziyoboyoliseka
zibenza ungakhuli ukholo takamabhokela balo iminyaka kodwa kubona bakho siyamayi azikho izikhawu minyaka wona ndasiliswa ngo92 kodwa uyajonga u92 ngathi ku yesterday mali bonke igama lenkosi nina ke balawulwa ngumoya bahlanguleni yabona from Fridays bayoli ndeva manje bayinkulu nesekhona baphakathi kwethu neva ndithi uThixo khona ukhona uThixo asimthandabuzi futhi uyazingqina haleluya malibonge igama lenkosi yabona ngasibe apha Nkosi yami Holy Spirit namhlanje ekuseni nje bothi nje fonela ngomunye umzalwane lapha enkosini uthi tata nansi ingxaki kunento endigwaza apha emqolo indibuza uba ndiyothini ekoneni ndisindisile 3:00 namhlanje kuseni ekhala inyembezi kunento endihlaba apha emqolo ingathi uyandimela uyandigwaza uba uyothini ezonweni usindisile uyabona abantwana bakaThixo uThixo sihamba naye unamandla kakhulu ungazi uyignore indaba kaThixo Thixo kuye ndithi uyabona mzalwane uThixo uthetha nawe uyakuonisha and uonisha ngexesha eli-right man kusela insuku ezibhaliweyo bheke emanzini haleluya Thixo sihamba naye unzima bazalwane uyathetha nabantu kube ngabantu abenze ngathi akathethanga Thulu ngathi uThixo akathethanga uThixo ethethile umxelile wasiveza nje uba hey pastor wenzakala ukhamba imviko nje azenze omeleleyo mina ke seniqinile enilawulwa ngumoya ohlanguleni laba basewiki asikhopha ukuze sijajane osisikopha uzohlangisa ngengxaki zabantu asikhopha ukuzohlangisa ngento odlule kuzo kodwa nina balawulwa ngumoya omhle mntanami alibonke igama lenkosi yabazalwane siye emanzini Thumiseka nje Friday ngithetha nabazalwane basefish hook bezawube njengoba besisa kwelicala sisawuhamba uya eThukayi bakhona bathi asajiki thina sifuna uba khona Saturday la nkonzo ya Saturday sabe sikhona sifuna uba khona inkonzo yobhaptizo sibe sikhona la nkonzo ya Sunday sibe sikhona asifuni uphostana ngenye service esiranti sikhona xa sibuya ndithi bazalwane indawo zokulala bazalwane zininzi gqithi nenzi indawo bazalwane bangajiki indawo zayifumana yokuhlala sidibana apha Saturday inkonzo sivukele emanzini Sunday malibonke igama lenkosi malibonke igama lenkosi ayizithi zanga zethu nje khona into zayifumana mana ongazange wayifumana before kuxhomekeke kuwe uyacelwa umoya wenu nomthandazo othi ndicela undiphe umoya wakho Thixo malibonke igama lenkosi amazalwane sensitive too much kodwa lona umoya kaThixo yabona ndlela bomza yapha izolo oyithemba bomza nithi le uyithethayo uThixo masimbonge haleluya bomza wayengubishop Moses uthi makethethayo apha ngaphambili uthi ndathandaza ukusindiswa kwami ndathi mawumkena lo mavisa senziyoni uqale phansi lo mavisa senziyoni makatshe mani kum qale ngumntwana kaThixo malibonke igama lenkosi malibonke igama lenkosi hayi funda verse number 1 siyathandaza siyaphothuka
Mawethu, ukuba kukho umuntu nimbhaqe esona, nina balawulwa ngumoya, mfakeni endleleni. Kodwa loo nto niyenze ngobulali. Abasekolo sethuke ngokusithandazela. Kodwa loo nto niyenze ngobulali. Niyenze ngobulali. Ngoba ingozi yabantu ke ngoku xolo mna nami umsolo bandithethe ngicakwazi umzekelo ngawo. Ngoba uthi lo nto ngimalethe abaphambili ngini. Mina ndiyathetha. Kodwa nifike ngesifule kanifika. Nyani ke wena bayathetha bayibhala. Ezithomini zakho uthetha ngini. Nawo ke ngositsho sikwazi ukuplana kakuhle. Uba uyitshona deep kule nto uyithethayo. Xa kufikwa apha endlini kaThixo kufuneka ithethe ukuze uhlanguleke. Kubenzima. Ngalibonke igama lenkosi. Kolose chapter number 2 verse number 12. Sithandazela abantwana baThixo siyabenge isigodukeni. Abasekolose chapter number 2 verse number 12. Siyiqonde kakuhle le nto basiyothini. Siyothini kanzi. Funda mama. Lapha verse 6 kunesihloko ubomi obugqibeleleyo ngokumanywa noKristu. Ubomi obugqibeleleyo ngokuthina abazalwane? Ngokumanywa noKristu. Ngokumanywa noKristu. Dahluzwa ngoku. Zabona service sesibambe apha ulonyaka zininzi kakhulu. Thenga sibuye epasikeni. Sabuya sane conference yotata. Xa siphuma conference yotata saba nemvuselelo ye 7 days. Xa siphuma kumvuselelo ye 7 days abanye ndandabe Eastern Cape kwimvuselelo ye 4 days. Xa siphuma kwimvuselelo ye 4 days saphinde salapha kwi conference yomama. Xa siphuma unyaka wonke kuxoxwa abazalwana. Nawulixesha ngokubonakala abareceivileyo. Kuyo yonke le nto uThixo abayenza. Okhona abalibambile abareceivileyo. Verse number 12 mama. Sithandazela. Verse 12. Kaloku ekubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye. Ekuthini nabazalwane? Ekubhaptizweni. Ekubhaptizweni nangcwatywa kunye naye. Jonga umuntu omdala ngoku. Jonga umuntu omdala mabhokela. Abantu nje bevukela ngamakakade, bevukela kungoba izolo labo lingcwatshiwe. Funda amaKorinte esibini chapter number 5 usingabe sayithila abazalwane. Uverse number 17 lithi izwi lenkosi ukubani? UKristu Yesu. Usidalwe esitsha. Jongani kuvela okutsha. Kuza uvuka ganda ngoku. Abantu bebesehluleka manje. Babaleke ngamandla ukuthi ukhwaqiseka abantu ungene intoni ubani. Kungcwatshe izolo lakhe. Funda mama verse number 12. Kaloku ekubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye. Ekubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye. Ngalibonke igama lenkosi. Yabona ke abazalwane ndifuna ukuyithetha icace. Xa ufunda iBhayibhile there is no procedure ebekiweyo sescripture. Yoba nenze kanje nakanje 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 nakanje. That is why nabazalwane bafuka besilwa kakhulu ngale nkonzo yobhaptizo. Kuba nina nibhaptiza kanje, thina sibhaptiza kanje, thina nibhaptiza egameni lika Yesu, thina sibhaptiza kuKristu, nina nibhaptiza egameni lika Moya Ingcwele, egameni loyiseke lonyana uMoya Ingcwele. Yayekwa lonto leyo. Nina abantu lithi izwi lenkosi kwincwadi kaMatthew chapter number 28. Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke enibafumeneyo nibabhaptize egameni loyise lonyana loMoya Ingcwele. Wahamba uYesu emveni koko. Malibonke igama lenkosi. Hayi ayeke into yobhaptiza egameni loyise lonyana loMoya Ingcwele ngokusibhaptizela kuKristu.
abanye bathi hayi awuyiwa kwakulo manzi yaphela indaba yokufaka abantu emanzini niyothini yitoni umsebenzi wamanzi Ndithetha abazalwane ndifunda incwadi yezenzo manje uchapter number 10 uverse number 46 uthi uPetro ethetha laba bantu sebemfumela umoya ingcwele kona ntoni singabafaka emanzini kuthi umfundi kaYesu avalwe ngubani amanzi hayi eGalati hayi uPetros uPaul wafika washumayela uPaulos wafika washumayela wathi ninabhaptizele entoni wayithi mali yekubhaptizo ke semanzini bantwana bakaThixo kufuneka abantu abathi ndiyavuma ngam intando yakho mayenzeke Nkosi mayenzeke ngempilo yami nami bendazi mani ngibonga igama leNkosi na baptizo lapho ake ngcatshwa umuntu omthanda kufika umuntu omtsha sekufake manje ayicacisa kakuhle Saturday sesiyazi bangubani uyayo ngayiyo Saturday xa sidibene basicacisele kakuhle kodwa Saturday sizobe silapha sekufake manje kamse kodwa ngabe ngicacisa nje kwabonga sibhaptizele egameni loyise nelonyana nalomoya ingcwele so that uba ikhona ngemfundiso ubuyifumene ku TikTok uyazi bathina apha sithi sikubhaptizele egameni loyise nelonyana nelomoya ingcwele asiyitshintshi lonto leyo siyithatha ezwini likaThixo ndithi mbaxela abazalwane abantu ababhaptize dijongana abazalwane makubeke ngokuYesu washiya iconfusion bakunjalo because uYesu wazinqanda izinto ezininzi wafike wazilungisa izinto bezibhidisa abantu beba ngumhla weSabatha wayilungisa uYesu abantu wayicela indaba yemithetho eshumi wangena uYesu kwindaba ya10 phase kwezishumi kodwa xa kufikwa kule yobhaptizo zangakhuzento wasuke wayijoyina na wayenza naye nguYesu wayeke ngokunithatha phi nina xa nitayenziwa wayengena uvuma uyenza uYesu kanti ayenzi kodwa isithulezi emthabo abazalwane abale kubhaptizo Alibonga igama leNkosi. Masithenga abantu izinto ngezakhe. Kodwa kufuneka abantu athi andiyi ngoba ubandisiye. Andiyi ngoba ndenzela uba. Kodwa ndivizwe intando yakho mayenzeke empilweni yami. Malibonga igama leNkosi. Malibonga igama leNkosi. Kuyathethwa ke abantwana bakaThixo. Kuyathethwa. Thixo ndifunda ke ngokugqibela verse 12. Gqibezela verse 12. Kwangokunjalo navuswa kunye naye ngokuzinikela kumandla kaThixo asebenzayo. Kaloku ekubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye. Kwangokunjalo navuswa kunye naye. Elubhaptizweni nangcwatywa kunye naye navulwa kunye naye. Inkonzo le eyenziwayo likholo esindiso elifuna kahle uThixo. Elifuna kahle uThixo. Hayi ngeke ngabhaptizwa eZiyoni ngo-19 yeka ngithethe lo nabhaptizwa omnye mhlawumbe ngenyanga ngeshemu wayebhaptiziwe wawenza yonke imikhuba njengoba ebengcwatshiwe kunye noKristu phela yonke loo nto leyo avuka kwanguye wenza yonke imikhuba kwaphela tu usabantu kodwa ngoku funeka abantu abazawuthatha idecision ndiyavuma Nkosi ndifuna ndiye manzini
ukuconfessa abazalwane kukhulula wena, kuclean isazela sakho. Ukuvula umlomo uthethe kukhulula isazela sakho. Bayeka abantu hayi asithi iphakama uzomaba ngaphambili ebandleni uthethe njengalandoda imaba ngaphambili. Yabona lo imaba ngaphambili. Useza uthetha nawe njengayo ma. Ngoba uyangivela mzala ucula konke. Anxina nalahla umfazi nathithi ezinto azimhluphi ngoba ukhululekile. Kodwa sisakuvulela iplatform wena uba hayi ungenza ukuthi sinqoko sithanda sisana. Sihambe siye emanzini emvelaphi. Alibonge igama lenkosi. Nangcwatywa nawuvuswa kuYesu elubhaptizwe. Umuntu angcwabeka ngakuhleke uyaphorha bazalwane. Thina sikhule bona isiphorho thina kuthiwa hey ubani uyaphorha ubani. Isiphorho uyabona ubani uyaphorha. Ngeke ungaphorhi. Ngeke ungabuza ngomzalwa nosisiphorho. Tekungena ufokakini. Uvumile ungcwabeke kahle. Itheni monakali ngathi yaqinisa nje lento lobhaptizo. Hayi kuncedwa wena. Benenhlahla ungekho lesande iphelile. Ulapha ku. Awuzofundiva uziphulaphulele ngendlebe zakho. Ngalibonga igama lenkosi. Ngalibonga igama lenkosi. Okana bazawuvunga mama ndamapha ngaphambili uveli baThixo madoda. Yini mfoka mthi? Ngalibonga igama lenkosi. Uthi ncedise wenza isibindi yaqala ukuva ngoba ngaphambili uthi ndisilisiwe. Athi amadolo ngo. Hayi ndiyaqala phela ukuthi ndisikeleke endleni phaphasi. Amen. Amen. Ya. Abafana bazawuma bazinze manje bathi kuyayiwa ngo andinandaba noba ubani uthini. Ngokuthi ufuna uThixo. Sizofuna ukwenelisa yena. uThixo. Malibonga igama lenkosi. Noma bandlini nje bona bandlini nixanduva. Nixanduva lokuthanda unkosikazi. Nixanduva lokunakekela abantu abami. Nixanduva kodwa when it comes kwezikaThixo izinto ziza phambili. Kule decision ayibizi mama umonakala ibiza mina. Kule decision ayibizi tata umonakala kuIlluminati ibiza yena. Ngoba wonke umuntu othusindisiwe kufuneka emanzini hayi mina na 15 na 16 hey lixesha ngoku. Abanye bahluleka nje bonke umuntu ukanje konto oyezwe uzawuzila ukudla vele akhalisa. Yakhala nje lapha kwatata umonakala uzila ukudla. Ngabe nalamba. Kungani njalo. Kodwa from today man uzasiyela. Emveni kwesuku langethethe kwento ezakwenzeka man. Uthi kutheni bekade ndingakwazi ukuyenza le. Kodwa xa kufikile uThixo. Uvumile ngekabo lakho. Ngomvulo siyaqalisa ngomvulo. Thela umvulo mina le umvulo lo. Ngomso. Zonke azidli. Wonke. Yavuya noluchume abantu baqhibela ubhala. Hayi kuyaphezilwa ngomso. Teke ukuthi uchume noyimini baqhibile. Akudliwa ngomso. Akudliwa ngolosibili. Akudliwa ngolosithathu. Ngoba zabe khona ka account sizabe silapha sizokhulula ifasting. Ngoba ngahlali ukuthi sithi sihlangana ngolosihlanu basana uyacela umoya kaThixo. Noma zalaba sithanda nje isigqibathi mina ngeke ngikusile ukudla. Ndingayiqala ngabe yazi babeke nenza nje umzekelo phaka konishumela ngoba ngiyo abazali uvasela abazali ba Eastern Cape. Udlela abafana bonke ngapha ngoba i7 6 7 8. Omama bahleli lapha. Ndikuzwa kuyazana abazali bami. Ungahle nje noba i5 days bathi ha basho wonke ngapha bathi ha hayi imali bafana ba kaloku le nto ezivele ethwe egxifu iyafundiswa ngalibonga igama lenkosi iyafundiswa
uThixo akuncede. Gqibezela mama soyivala kanjani iBhayibhile? Sendiyagqibezela bazalwane ningabi sandla. Kaloku ekubhaptizweni kwenu nangcwatywa kunye naye, kwangokunjalo navuswa kunye naye ngokuzinikela kumandla kaThixo asebenzayo, yena wamvusayo uKristu ekufeni. Yena wamvusayo uKristu ekufeni. Nangcwatywa navuswa kunye naye. Mali bonke Nkosi. Sokungcwaba izolo lomuntu. Le nto izakwenza ibe nesibindi noma sebesithi abantu siyamazi ubani. Bawagqiba amankazana lengalo ukuthi sibelise. Ethi kubani uKristu. Sistane sitsha. Uyayazi balangcwa izolo lami langcwatshwa. Ngiyabonga Nkosi. Nabe bethatha nje. Ngikhule mnandi umuntu othulile futhi umuntu emathila. Angalisebenze kanti umuntu othulileyo kakhulu. Nase sikoleni nje umuntu uhluphayo nangihlala ngizenze into yami ngiphume ngigudiswe ngihlale nami ngasifuni. Ngibonga igama leNkosi. Futhi nentombi sasifunda nazo njani khona uba yayikhona intombi ilumonakala. Nandi isikhuleko ukuthi sihlale hayi ngiwumuntu nje. Kodwa thina mangale ngokabantu bebona madoda ubonakala izinto bafuna uKristu bazitshintsha neni haleluya nange ndive nje abafana ukuthi abanye amen nange seyiyo netype yami manje naso type yami jonga phansi makatshetshi xa udlaba itype yakho kanjani malibonke igama leNkosi malibonke igama leNkosi kodwa wakufika uKristu uyenza indoda ibe nesidima umenza umama abe nesidima ahlonipheke bathi sebengavala abantu kuthiwe hey kanye angayixazulula aziwe nje umuntu okholwayo uba uba ningenalandu bani unganingenalandu bani Christmas inhleli kwami nabantwana bami siyajayiva kumandi hayi not ivotsho ikhali ivotsho kwami noba yayisithi ndisene enkosini whatever lento beyijayivela pha efrontini